Алла диплом илекенсем хӑйсен специальноҫӗпе малалла каясшӑн. Ӗҫ сӗнекенсем те лайӑх пӗлӳллӗ ҫамрӑксене кӗтеҫҫӗ. Аслӑ шкулсен ертӳҫисем хӑйсем панӑ дипломсем пӗлтерӗшлӗ пулччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗллевсем пурин те пӗрешкел. Вӗсем пурте пурнӑҫланччӑр тесен мӗн тумалла-ха? Ҫак ыйтусене ҫавра сӗтелре сӳтсе яврӗҫ. Мускаври политехника университечӗн Шупашкарти филиалӗнчен кӑҫал 176 студент вӗренсе тухрӗ. Вӗсенчен 18-шӗ хӗрлӗ диплома тивӗҫрӗҫ. Вӗсене саламлама Мускаври политехника университечӗн ректорӗ Владимир Миклушевский та ҫитнӗ. Вӑл Чӑваш Ене килнин тепӗр сӑлтавӗ – экономикӑна пысӑк квалификациллӗ специалистсемпе тивӗҫтерес ыйтупа канашлу йӗркелени. Унта республикӑри тӗрлӗ организаци-предприяти ертӳҫисем те пулчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем аслӑ пӗлӳ паракан шкулсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине, регионта ҫулсерен халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес, тарӑн пӗлӳ илме майсем туса парас тӗллевпе 650 миллион тенкӗ яхӑн укҫа тӑкакланине каларӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Ен ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстермелли пирки калакан наци проектне хутшӑнни пирки те чарӑнса тӑчӗ. Паян республикӑри 7 предприятире ҫак енпе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата 23 пӗрлешӳ наци проекчӗпе ӗҫлеме кӑмӑл тунине пӗлтернӗ. Пухӑннисем пысӑк технологисемпе ӗҫлеме пӗлекен специалистсем кирлине, кунта шӑпах ӗнерхи студентсем пулӑшма пултарнине палӑртрӗҫ. Ҫакна та каласа хӑвармалла, политехника университечӗн 80 студенчӗ «Умник» конкурс ҫӗнтерӳҫисем пулнӑ. Сахал мар пысӑк проект хатӗрлесе ҫӗршыв шайӗнчи хисепе тивӗҫнисем те пур.